Ndumiwe. Urya mukobwa, nyimba ari umukobwa, nyimba avuka, sinzi niyava, je namubonye kurya nyene, nta gise c'umwana azi, uravyumva? Nta mukobwa yisonera yambara kurya ahenera abantu, umengo ni maraya. Mwaramutse cyangwa bwakeye, abakunzi banje, abakunzi banyishimiye, abakunzi b'ibiganiro dukunda kubazanira, abakunzi mana ndabuze n'ikintu nokora. Guys, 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 ku makuru ndose ubu nyene, ku makuru sinzi ko navuga ngo ni ali update, sinzi ngo ameze gute, ndarose ubu nyene. Je ndi umuntu kawaida mu bintu bwati yuko ngo abantu bababara, abantu bagira amagahinda, ivyo ntusingiramo, ariko mvanye n'amakuru ndose n'ibintu bikobera baho, ibintu bikora pita pita, ico kintu kirambabaje. Nawe ndakwizeze yuko nyamba tugasanga ayo makuru ariyo, tugasanga amakuru ariyo, tugashikaho aho hantu, nabona zikoza kukubabaza. Guys, ayo makuru numvise sinzi ko nabashira ku mayangi, sinzi n'ibintu bya Cecilia, kandi sinshaka kubibabwira. Je rubatse, reka tugende kugira nte wumve ayo makuru, amakuru nyabaki. Guys, ni ibintu biteye ubwoba, numiwe. Ndavuga ati umuntu kanaka yakora ibintu nk'ibyo, umuntu kanaka nanizera, mbwa twese tumibazo kanaka yo bikora. Nukuri nanje vyambabaje. Reka tugende aha, ukuguru kwanje ngiye kwa Kisisiriya, reka gate makuru ntiya Sisiriya, ariko ngo murabe nibiki byamubayeko. Numiwe guys, ni ibintu biteye ubwoba, kuko abantu bo mw'isi umenga nta buntu bagifise, nta sinzi ukuntu novyita, nta mutima bafise, nta kintu cy'uvuga ati kubabara bafise, nta kiba bafise. Guys, aha tuko turagenda, tugende, tugende, tugiye kwa Sisiriya, mutse murabe ibintu vyamubayeko. Ni ibintu biteye agahinda, ni ibintu mana yanje. Ndanumva amakuru rero, sinzi ko ari byo, sinzi ko atari byo. Nje ndababwira ati yuko gumana nanje, gumana natwe, gumana n'ubwami bwacu kugira ngo mwironkere amakuru ameze neza. Kameramani wanje woshobora kuza, ndibaza urabona Cecilia ukuntu ameze, aricurikire. Sinzi amakuru bamuhaye yuko ariyo canke atariyo, arateye agahinda, mana yanje. Hodi, hodi, mana we, Ceci bite? Nisa. Umeze neza? Uraho? Oya Sisi, reka kuntera ubwoba. Ibintu n'ibi bintu numvise sisanga ari ibyo, ntuntera ubwoba Sisi. Umeze neza Sisi? Oya Sisi, mbarira Sisi. Ni ukuri wakunze nyishimira, je nicyo kintu ca mbere mu buzima bwanje cambabaje. Sisi, banza mu muco kuri nje niko bwati kunyamba ari ibyo, reka ndabishimbire kamera, ndabishimbire akarubanda aho bomubona bose bamufate. Sisi, nibiki? Bijya nakubwiye muri phone, ariko nice nice, urabizi je ko ibintu bijya by'iwanyu byatabyonjamo, sibyo? Murabizi je ko bijya bintu by'iwanyu nari narabyikuyemwo. Abapfa abagabo narabahebeye, abagabo abafite iby'iwabo narabahebeye. Ubu je je naritekaniye n'umwana wanje, tuzobaho uko Imana ibishatse. Urya mukobwa jewe gute yoza akandondera maremare, akansanga mu kashamburete kiwanje nipangiye, akaza akambuza amahoro, ashaka kugera kuki? Ah, Jean nanihe, reka ndakubaze Sisi, muco kwanza umwana ari hehe? Umwana ubona ari, ubona turi kumwe. Urya mukobwa yaje, nimba ari jante, numva ngo basigaye kugutana n'urya mutama, nabyo nzi iby'iwabo, sibyo? Hama yaje araza, nari mvuye mu masengesho jewe, none ko nambaye nk'uvuye gusenga. Umukobwa muzima araza, acambwira ati nibyo, nta n'umunsi n'umwe je ari bwangendere, nta n'umunsi n'umwe ari bwangendere. Je no ndamubona bona hariya abiwabo ko bahibiye akabase umwana, aribo bambwira ati wabonye umuntu wasigaye bakugutera na banderasi. Je nkavuga ati batajijwa birabasha, je ibyo nibindaba. Je sinaje ngayo Bujumbura kwanikira amenyo, oya, nababwiye niviri yari iwacu, je nje guhiga ubuzima, narabahebeye abagabo babo. Rero je nta kuntu jante yoza, nari mvuye gusenga, niyo nari nicugura umuryango, acambwira ati ngo imu umwana ngende kumugura igisuguti. Uko nyene? None kuki mumuhaye? Urazi abambanda ko atizeye abantu beza Sisi. Je ndafise mbanda jewe. None ugende numva we. Ndakwiyamye, singe nuze kunzanira n'ibindi usha mu mutwe ujya mukobwa, mana. Ah, none Sisi, none umuntu agiye kugura, kwanza abanza urindira kwa kumwizera ni kimwe, none agiye kugura igisuguti umwana vyaciye bigenda gute? Jewe yaje ngaha, arambwira ati yaje kundamutsa, sibyo? Arambwira ati ngo je ndagukunda. Ngo shaka umwana wanjye nje kumugurira bo. Ndavuga ati: "Umwana wanjye urinde, tuvuye gusenga nararya." Aca aravuga ati ngo jewe banza uje ngende kumugurira ibotike singa nawe wabonye. Aca aragenda, je ca ndasohoka, mvuga ati: Ngiye kuraba akantu k'umwana nagashize harya, ndakabura." Ndavuga ati: "Neka akantu k'umwana kagiye, uyu muntu agiye kugura igisugeti yagiye atwaye na da porte de bébé." Ca ndamubona, ndagikurikiza. Ubu nguma nterefona mbaza, ndakubwira ikintu kibona kubwira nabone ngo ndatekereje. Nimba ashaka ko twiruka, tokwiruka. Nimba ashaka yuko duhangana na jewe, sinkeneye. Nimuze mushe nice, ndabiyamye, nimuze mushe mu bintu vyanyu vy'akazi, mubinzanamo jewe wanje None ngaha. Wamutelefone uramubura, uvuga ati Namubuze nyene nice. Jewe bura ndi umusazi ngaha na telefone, kagatelefone kiwe kagahinda yakajimice, sinkeneye nukuri. Cecilia we, amakuru ndiko naronse, abakunzi nyinshi ntari karamo muco. Je kabasi ndababwira ikintu numvise kinira agahinda kirambabaza. Numvise abakuru bavuga ati yuko ngo Gentil ngo yaje kwiba umwana wa Cecilia, ngo yaje kumwiba, ngo kubera ngo amadeni bafitaniye na Banderasi, ngo bazomurondera. Nivyo sisi? Oya, duha uwo muco, uvuga ati yuko nabone wamutelefone yamubwiye ati: "None ukwe ku mwana wanje wamutwaye?" Je numvise amakuru ariko ati: "Reka ngere kwa Cecilia ndabe ku makuru ari." Duha umuco mama yake, duha umuco, kuko ayo makuru naronse shaka numve yuko ari ivyo. Je kugira Gentil rero, Gentil ibintu ariko arankora je mino minsi. Ikintu kibwiye no kubwira na jewe urya mukobwa, nyimba ari umukobwa, nyimba avuka, sinzi niyava, je namubonye kurya nyene, nta gise c'umwana azi, uravyumva, ntaco arabona nacazi. Burya rero nyimba ariko akina n'umwana w'iwanje, sivyo? Kama iko nacheza na mtoto wangu, ntakine n'umwana w'iwanje. Uravyumva? Bijya muhora numva mupfa mupfa ibiki, mupfa nyimba bapfa ngo amamoto n'amahera. Je bijya nta n'ivyo nkeneye no kumenya, nta nubwo je bindaba. None wamutamye Banderasi amubwiye ati ko umwana bamutwaye? Ndabikubwira yago nyimba mushaka yuko polisi iza kubafunga mwese muri Nyishu Media, mudoze mufyina mubura mufyinako. Gentil, Gentil, Gentil. Nyimba mushaka yuko mwese ndabahereza mu gasho, muragenda mwese mwese. Nyimba sishaka. Ah ah, umviriza. Mana, mana. Sisi, umviriza, tuza, tuza, ntiwigwarize umutima, ntugirene. Gentil icambere ahantu abandi ahazi Gentil ni ahantu hamwe je yo mpungira je dadasutwa. Gentil ntaco yokora. Rero nanumvise amakuru uvuga ati yuko ngo Gentil Urya abahe, urya mukobwa ubona afise ahaba, je ko ndiko ndamubonaho nyine, mo ndamukurikirana ivyo akora. Umukobwa nta mukobwa yisonera ashaje ko tuzotukana, nta mukobwa yisonera yambara kurya ahenera abantu umengo ni maraya. Ndakubwiye, sishaka ku mwana w'iwanje. Nyimba ashaka umwana, nagende Banderasi amutere indama bavyaranye, sinkene ku mwana w'iwanje. Rero ko mwashatse rero yuko duhangana, urya mukobwa narindira azoraba. Rero ubu wibaza yuko umwana wawe ari hehe? Kandi urya mwana waronka? None umwana w'amezi angahe batonka gute? Kandi ndazi yuko numvise ngo umwana akamara umunsi wose atonse aca apfa kubera. Yagiye atwaye biberon, nico gituma avuga ko yari yarabiteguye. Yagiye atwaye biberon y'umwana, ikindi naco cagenda atwaye na porte de bébé. Sinzi ko nakurikiranye nimuzi imana imusi nzomu ona ubunye nubu, ahubwo ubunye je tegereza kunyereka Ah, iyaje. umviriza, kugira umviriza. Sinkeneye we nawe. Sisi, umviriza, je cambe ndazi yuko umwana amaze umunsi wose atonse aca ava kubera. Yihende. Wani. Yihende, umwana ave kwibere, yihende amara umunsi wose je namubonye. Yihende, yihende gusa. Bakunzi ba Inyishu Media, nimwe mu mbere icabona yihende gusa. Ona burya bumina agenda arambara, agenda arahenera abantu umengo ntiyarezwe, nta mico y'ikindi. Umukobwa yisonera yambara kurya burya bumina agenda arahenera burya butakwa ariko aza hejuru. Yihende, umwana wanje ndamubure, tuzasha nzomwamburira imbere y'abantu, azohena ndabizi. Mwana we. Azohena tu. Nuko je nibaza ngo ayo makuru narose nayo burofa. Cecilia, sisi, umwana akarara umunsi wose kandi tuko burira. Je nanje kuva mu gitondo ndacirikwa mu bintu vya Gentil, banzuke kubera telefone yanje, je ndarushe. Sisi, nanje ibintu vy'umwana wawe sinovyemera. Sinokomera yuko umwana wacuka kingana kurya. Sisi, sinokomera umwana wawe yuko ava kubera ngana kurya. Gentil aturondera kuko muri shida Gentil arondera iki? Jewe iwiwe ndahazi hoho, ndazi ngo tugenda gutwara. Sisi, ingo ndagutware wicaye nawe yishimiza ngo ashaka ngo none ibyo abwiye babihana na Banderasi, Banderasi yabimusabye kuko atababwiye Banderasi bahebye yake, wewe wabimubaza. Burya bategeza kubimenya nyene. None nka se yoberwa gute se wiwe? Ha. Ivyo ati bahe byake we baramwica. Ivyo vy'abambanda, je nabo mbanda mfise ndabiyamye, nabo mbanda mfise jewe sishaka. Nabo mbanda mfise, nyimba ari abagabo bo narabahebeye, nyimba ari bahe byake narabahebeye, nyimba ari banda, je navya banda yasuge navyo nzi. Urya ni databukwe wanje, ntabwo je tugeze dukundana urya. Rero sinkeneye yuko aza kunyandikira ko yandikira ku mwana wawe. Rero ujya Banderasi yashaka kundana na Janti. Yashatse gukomesha jewe, nabwo yashatse gukomesha Banderasi, kuko iyo yashaka gukomesha Banderasi yari kumusenga iwe akaja gutera birya bintu mu nzu wiwe. Rero ko yasanze iwanje ngaha, gisigaye ko yashatse kuncokora, tugiye kubiraba, tuzopinga, tuzoraba. Umwana wawe akava kubere kuri. Ava kwibere gute? Nabera nakubwira ati yihende gusa umunsi wose uhera tonse, nice nice, umunsi wose uhera atoze, turabiraba. Ubwo busazi umengo muri Inyishu Media barabaroga, sinzi ko ari uburozi ababi wanyu bakoresha abanyene mukorera. Umengo ugeze mu Inyishu Media aca aduma nk'umusazi, akacaguruka, akaca asara mu mutwe. Nyimbara yasazi, je sishaye ko muza kunsarira ku mwana w'iwanje. Sawa, ayo makuru twese twayumvise, je ndikiwe n'amaso cawe ca mbere, kuko niyo makuru ya mbere Ndi yumvise. umukinyi wa Inyishu Media. Je duhuriye nabo ku mafaranga, nta kindi kintu duhuriyeko nabo. Ndazi hajya bose bamuhuriye ku mahera. Nyimba rero bamutumye atora umwana wanje, ahubwo cenge nibo bamutumye atora umwana baha ibiyake. Bamutumye hehe? Kandi Cecilia ujya aje kumutora umwana kugira ane Banderasi avuga ati je nafashe umwuzukuru wawe, utamahera ibintu vyanje, umunsi wawe ntawe ndaguha. Sawa, turabiraba. Wabyumvise, abakunzi nyinshi, ndagumana natwe uno munsi. Ndarirenga mfuma njya mu winda mafungo, tugende kwande kwa Gentil, nkasanga Gentil kandi ujya mukuru ati katisura umukubita imbere yanje. Isonera, nta mukobwa yisonera yambara kurya, nta mukobwa yisonera yambara kurya ndabona nagashobe ko mwibara. Umviriza, nta birebire. Mukubitira mwibarabara. Sinira gusa, banza urindire ubanze. Mukubitira mana. Banza urindire uronke umwana. Urabona ko yigira umengo ni shwebebe. Umwana wanje yihende gusa aratonse, ndakwereke. Nimwigire abanyamuji, tugomba tubereke abantu bava mu gisaga, abantu bava ruguru ukuntu baba bameze. Alex, gira uzimye kamera. Bakunze kugumana natwebwe uno musi, ndimera rirenga uko nyene, ariko Gentil turonke umwana. Ndumiwe.